Orszuli Kochanowskiej. Wdzięcznej, ucieszonej, niepospolitej dziecinie, która cnót wszytkich i dzielności panieńskich początki wielkie pokazawszy, nagle, nieodpowiednie, w niedoszłym wieku swoim, z wielkim, a nieznośnym rodziców swych żalem, zgasła. Jan Kochanowski, niefortunny ojciec swojej najmilszej dziewce, z łzami napisał: Nie masz cię, Orszulo moja. Nieszczęsna matko, jeśli przeczytać możemy nieszczęściu, co przegłupi swój rozum cierpiemy. Gdzie teraz twych 7 synów i dziewek tak wiele? Gdzie pociecha, gdzie radość i twoje wesele? W którą nadzieję żywiesz, czego czekasz więcej? Czemu śmiercią żałości nie zbywasz co prędzej? Nowa pomsta, nowa kaźń hardą myśl potkała. Dziadek płacząc niobę sama skamieniała i stoi na sypilu marmor nieprzetrwany. Jednak i pod kamieniem żywią skryte rany. Jej bowiem łzy serdeczne skałę przenikają i przezroczystym z góry strumieniem spadają. Ten grób nie jest na martwym. Ten martwy nie w grobie, ale samże jest martwym, samże grobem sobie. Kupić by cię mądrości za drogie pieniądze, która, jeśli prawdziwie mienią, wszytki żądzę, wszytki ludzkie frasunki umiesz wykorzenić, a człowieka tylko nie w anioła odmienić, który nie wie, co boleść, frasunku nie czuje, złym przygodam nie podległ, strachu nie hołduje. Nieszczęśliwy ja człowiek, którym lata swoje na tym strawił, żebych był ujrzał progi twoje. Teraz nagle z stopniów ostatnich zrzucony i między inszy jeden z wiela policzony. I tyś, Hanno, za siostrą prędko pospieszyła i przed czasem podziemne kraje nawiedziła, aby ojciec nieszczęsny zaraz odżałował wszystkiego, a na trwalsze rozkoszy się chował.